Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ lehˬ naˆ hkaˇ bon yoˬ mehˍ. Ngaˬ caˬ hkaˇ bon yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaꞈ le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ jaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pawˆ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ awˬ meh, Caˬ suhˉ ca yaˇ gawˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Solo. Caˬ suhˉ ca yaˇ gawˬ law mehˍ. Ha lehˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, caˬ suhˉ ca yaˇ gawˬ law mehˍ. G'uiˬ meuˇ aˉ hpehˇ yuˬ laˬ leh, vaꞈ shaˍ cehˇ kaꞈ te laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a geh yuˬ taˇ piˇ-a. Yawˇ ve bon htaꞈ hk'a geh chiˇ mvuh-a veuˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ bon naˍ laˇ ve, jaˇ miˬ shaˍ ma aˉ hpehˇ miˬ hk'aw nawˬ miˬ luˬ miˬ hpeuꞈ meuˇ miˬ hk'aw nawˬ bon naˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ suhˉ ca yaˇ gawˬ law mehˍ. Ha lehˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, caˬ suhˉ ca yaˇ gawˬ law mehˍ. G'uiˬ meuˇ aˉ hpehˇ yuˬ laˬ leh, vaꞈ shaˍ cehˇ kaꞈ te laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a geh yuˬ taˇ piˇ-a. Yawˇ ve bon htaꞈ hk'a geh chiˇ mvuh-a veuˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ bon naˍ laˇ ve, jaˇ miˬ shaˍ ma aˉ hpehˇ miˬ hk'aw nawˬ miˬ luˬ miˬ hpeuꞈ meuˇ miˬ hk'aw nawˬ bon naˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ bon naˍ laˇ ve, jaˇ miˬ shaˍ ma aˉ hpehˇ miˬ hk'aw nawˬ miˬ luˬ miˬ hpeuꞈ meuˇ miˬ hk'aw nawˬ bon naˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Na sha laˇ, na sha k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ nyi g'aˇ htaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve website teˇ maˬ hpaw taˍ ve yoˬ le. hailahuya.com tehꞈ k'oˆ ve website teˇ maˬ hpaw taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le YouTube awˬ hk'aw lo kuiˬ laˇ tuˬ ve yoˬ le. YouTube awˬ hk'aw kaꞈ Hai Laˇ huˍ yaˇ teˇ pehˇ k'o tawˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le.